Dale, dale.
pedo. ¡Una! ¡Qué fregón está aquí! Porque no sé por dónde fueron. Creo que por acá. Aquí no era nada. Voy por acá, pero... ¡Wow! ¡Qué chingón! Vean esto.
venga, venga. Eso. ¿Pasó? Gracias, hijo.
Oh mames. ¿Estás bien?
Ahí está. Mames, pásate de verga. No mames. Woohoo.
¿Todo bien? Era por arriba, güey. Ay, pedo, así aprendemos todos, güey.
Dudé. Oh my. Ay, güey. Me cansé. Era por allá. ¿Ahora qué? Está bien cansado. ¿Y eso qué es bajada?
Ya me cansé. ¡Ay, por Dios! Está muy cabrón esta bajada, güey. No, mames, vámonos, vámonos. ¿Qué onda, compa? ¿Qué pasó, Juanito?